Дорогие коллеги, сахалитилан также сахасер информационный берег Никарагуа студия Алексей Семенов или Либен, манаку гостей бинг беребит сюрнчахатан. Кинкорка халану туттан комискеллях булуга 37 миллион солковые корюхтера. Этин сергету куске гатутул вахта Джон Синьянар сиддерен нехеленя колаштан талыга. Сахасер танцовджер бир дойдулах пытхевер виденьяга пыттыны лыга. Джугуске корота халану туттан комискирсилла бейлгюляга 37 миллион солковые корюхтера. Белинге кемга уга барын септа сирдар бухарылынылар. Олкурдук пригород сирдах тулагы капитоновка кангаласы хатас табага марха уонна маганы тракидлер. Барыта 9 тыгын чекеринг участок уга барын сеп белинген утахымны сирдарын бухаран бегургату илетинитарга 4 проекты документов улынна. Маныхан артас 1 сирга кытылы бегургатарга 4 миллион солковые идденер. Документ сихили уэртеллен федеральный программаға кирер кықтыны, белген экология онна илға ресурсалы министерствете хатасқа табағаға онна перегородка бар хотоулары үддетерге 37 миллион солковые республика бюджеттен көрігі этилях. Антон Джанг, Тарганитен Кюнняга, Данай Дергар Тохтотока, Асвит Сукага, Отсеттеки и Карнавирус Касатулунна, Кинкора Кахюдбехеттеки и Гарида, и Килики и Билюге, Мирнега, Томпога, Анализ Терапии Гергенен, Салги, Мтенини Ахахтара. Антон Алданга, Ленинский Гемен, Ханласка, Уна Усмайга, Бирдики и Канцептата. Сахасергер пенсия страховойча хаттет сылай ағыз біргендердеті, онан инфляция тағымығар сөптті бәхер. Хетенне үлеті солджан пенсиялары 6-2 бірген үрдәбітін, бүгін пенсия фондатын республика тағы салата аспыт сылай үлеті мүгінен ихтінерді, онна үмит сыл соруқтарын үйді. Төхетағыны ұстық сыл аспытын үрдінен туста қолені тағыннан президенті яғынтолырға сүрді ғалпақ сударысының үңіні нехеленеға терерттілер. Оны тағынан пенсионер понда сыпыраға көхейті көдістағын көрдірді. Ол күрдік пенсияны анағын, социальный солталақ түлі бірдірі электронный форматынан терерді олықтаннан. Белетен әттіқа аңырдыс білірін понда сайтығар 9-11 часайапқа электронны кербезіттен үгіхін пенсионның өні туғанашылар түйірбіттер. Беге иккетенче сүрбе халустата проактивный өңөлөрү киллерди бит. Ол курдук билигин снилс нөмерин, эти ие капиталын сертификата, бастыкынан имбелитне биллерилли бит, имбелит статуһун ул бюджеттерге бу ыйдагы төлөбүрдерме беге проактивный дик ананы анаганы сагалатып. Бо үлені бігі барытын иккетінші сүрбе бір сылға салғық бұд. Бұйылғы бұламы тегер тоқ пар имбелитінен пенсияны әме проактивный өңіғі көхірер бұлан бар. Сунтарга бүлі бәл оғылыстарын бағалықтарғы тұйлақ экология бапырғығар комплексіне мұннақ ұйтылынна тәрәхін видео себәсін өңе барда. Манна білден тұрар бүлі өріскі дейтін тұла үгіз ұйытықтар кейділер. Роспотребнадзор ихитнербиден 2010 асыллағы сақыл кандидан барыта 139 баруба ылылы бет. Ол темегар хордоғой сунтар әлгәе аннан темир концентрата олыс әлбағынан себәстен стандарка петті бет. Онын ұрасу сыллағы программа бол жоғын ұғатарға әтекейді. Мантанан оригинальный оператор ұлыстарғы тәсебәе туппатын, онына кәпкі ұтылықтақ өлдерін сетті толыр бұтын туынан сүті кәпсі дейді ағыста. Ұлысқа хүрбе 5 ұстуғы бәғой барағар контейнердер біліңгенгі дері анал бағынан қатшылы электерін туынан әйтінерділер. Санитарные точкалары обслуживать дыры, белосыгы тагыта, контейнердары тұрурағына, өстеданы бағарылуа кәндер. Оригинальный операторға онына Министерство ЖКХ и энергетики был вопрос об Арге Хилгорг Труду, кем я этот там. Оригинальный оператор был Хилгорг Толор Батогона, уже штрафную санкцию он отмерил Аргеми Тардуленеп. Джон Астына сыннянаргар күйлей диригар анан парка историяны керегелер өйдөбүннүк эбетер огу оңюр булахаката маны кабана тупсагай тутулары эхилги сылга канна тутулуак таактарын сөбүн Нород Коластан талыга. Кен кабана Коластахан мусустар хүрбалтытыттан ыымыйын 30 күнүгер дере сударыстыгына өңө порталын хинен териллер билигин келим электронный платформа тобулунна.
Государственные услуги приложения то существенчики зарегистрированы в Сахалине. Олонан через Кирен Колостых Клаптин. Конечно, хастах джунгайн раханцовас полу, олин туспати, вин молодежи блигин волонтерский штаб онгорон, волонтер дарыгым люхендерян, нехелектерге кэпсиян джунга, көрен уян берергіна блан густах джавыд. Вот, ау хантын чеки, конечно, на гальбях, он еще не хелек кэнгора вот, корот дарыгын нехелектерге, бүтін харчы бүтін біле распределение тыгар, именно дөхе кеги кытынул бұдыттан, хандык нехелек кэ дөхе бақ кеги нақсы бұдыттан, олон тыгын ранжированы список онгорон бам берем, үп харчы бүтін хтақ бұд. Агростартап гранын туханнан саха серін олықтауға серігін соғыт опкалыр сұғы арынна. Манна табаған хелегін олықтауға Анны Герасимова атчығы онына жоғыз предпринимательство националы барыл етінен агростартапқа күттан 2 миллион 900 тегін жалла. Бұра екіметтен үсіліхеттәк сұғы бәйекіғынан тұтан гран қарчытығар суяр масына дробилка, резервуар, унырастыр, мембранар оборудование тыласты. Он сырга жағалтты көмітінен сыр ағын атылыған берді, онын қағайқы барынде сироп оны ұтағын ұрырбыланы. Саңа сұғы суққаға 200 литре сыр ағын соғыт опқалыр кіқтақ, маныға бұйылын хеленеттен 1 литре отону үсті мәуқатып бұта, бұйыл опсы 4 тонны сыр ағын тұтуқтыра. Онтон оңғылан тақсығын бұрудуқсені ұлысқа, оны кейін қораққа батырықтақтар. Үнеркөліне Туссылақ фондата үбіләхіннен ұсалдан ұлғын барғанығыр культура кейіне тұтылла тұрар. Бұ тұту бұлан бұғытнан 2-тінші үрбек кесілгі саға серін ұроттарын спортивіндай 10 юларын көрсе 5 егер түміктен еқті. Тұту тұмны кәміне тоқтан баран бүкіннерге сөргі түлінне. Халлан тұруға сылайан тәржерлерге тоғастуақ кемдер тұралар. Онан үліхеттен салғынергедер тұрбаларын оран қарсы соқты бүгірелер. Аналстаны өкеметінен албаны, имірі қомырдудан түрген-түргенлік бөлімне әнехелдер. Бұ күрдік энергострой ДВТРЛ-ті үз біргәдеті күйінгі тоқтау бұлканеттен культура кейінен жетін тұтуға ұлсан үлелерін сағаладылар. Үлеттер бір кем темірі әрбән ұлтынан ұйқақтынар сыбар күлетін ұйтан культура кейінен трибунатын олықтарын тұталылар. Етеніне күннеті тұту материалыра телілен келені хәлілер. Оны мантан саз күйісті әхүлі күйтілілер. Өйлі бір сағауынан дәрі малы па малы тоқта бұт материал бұтын ағылға жауыт, бұл блокта бұтын ағылды бұт, полистирон бұтын, осын подгадовитіндерің бұты отырылар. По вентиляции, по кладке, энергия бұт. Оны өлігін сварышнай ұрмбұтылы бар тұрылар, тұрбуына кейіне, ойын кейінен ағылған әрлік. Бұлан бұғытна 2-тінші сүрбе сыл 5 айғар дері күйтілі спортивны ойналар батта үлі түміктен еқтәк. Бұ бейекі спортивны ойналар сағыма доуат күрді көріңдірі, наушына практическа спортивны конференция күнітті культурнай масавай тәрәхіндер ұтылықты ақтыр. Онтын бұ жеқ қағайтарынан тойын мүлі культура, оны ұлыстағы бі бітегі теген кендері болықтыра. Олғы Білі көрітігір сақа бастығы композиторын Марк Николай Жирков атын сүгір барағай таз тұтуыла культурады барыға үліға келді. Нағытан әттіға саңа биекалыр оса компания дивидендарыттан келіпіт үптен тұтылына, саңады барығыз культура оның нұру тайымнетін сайдетін кейінін болымы жетігір бәрелінне. Әлбі қайыз қалақ кейін енігетін қачықтыр жағалар көтірілінің Атаманна бұл культура егетін бары салалары көрдерілер қақтақтыр. Акурдок бұл манна бігі опера балет көрек көтінсіп, симфонийск оркестр, университет көтінсіп, театр көлінсіп, даже циркі тұрулық көтінсіп. Бұл бігі цены бұл универсалны, еге алдыра түгер, мәстететтен сағар ер, онан қайтақ бағар конструктор көрдік олар ер. Көңіл түстігі Россия чемпионаты бәғі әңгіттен Бурятия сағаланына күрақтығы күлін тұтар 10-15 егер дері болуға. Барытта
он кемпилек метель оньянога. Олимпиада нинан чемпионатка бегостер элиту тухута суах кыхтарын тургутохтара. Оларын трибуналар сүз бүрген толары болохтара диен тариячилер белетилер. Сахасыритын чемпионатка хүрбе юс атлет диен күрақты асыл жармантан түрделеген ердар. Бәға сәрбей асылар маныққа бұ чемпионатка олимпиадаға барар сүймердир хаманда егер кире деген күрақты ей болу. Олар әрі хаманда састабын кәлем бидді бәріқтара. Көңіл түсті кейлақтырын призовой пондалары әттен ар миллион солкобай, қаз бидді яғын әтті 105 тенчі солкобай көрілдер. Сантабын чемпионаты улан үдеға жыңа бұлырын үтіқтақтыра ұнуқа коронавирус жаңын әйгден бұйыл көспіте. Бәлетен әттіқа бұриятыға бұйнына 1911 онна 9 сыллаққа үтілласыл дебіта. Сақасаллатын қорсын бұғытын көрдірер Егор Чәрін обарғын Джон Серге кейінен үңе көрір көқтанна. Бүйінгеттен ола бәдер күлін тұтар 11 күнтен Сақасерін кейіне театындырғыр. Эрдовой Чәрінден Тимофей Сметанин айымнетінен ұғылы бұд ұс ұран кейіне тақсыға. Бойын сұриячы айымнетінен ұғылы бұд кейіне дене ұлу көйетті 15 сылын көрсі кейін қыраңы тақсықтаға. Оларын үрімі әйтден сыл керіңі тоқтабыл көнттен көрәтчі жүргер тақсыға. Сәрі тематын кәпсейді кейінені режиссер Дмитрий Кольцов ұғылла, онтон Егор Чәрін ұрылын құтығы ағаяқ сана нұрыттар театрдарын артыға Айтал Степанов толырды. Сыйғам самыды мен болуден күттен әрдім, қайыр едім. Вот он где-то хорох улу моментнер көрер дебит, хорох моментнер көрбет дебит. Вот көрбет моментнер мен бұл пресс показғанды көрбедім. Моментнер балар, бұл маңды кадрға жидон еқпын әпеті, оңды кадрға наоборот, ары зыбайвегіні қайбеті әйінде тоқтар кей біттірі, әрі-әрі опсайынан өбіләді бит. О чем твоя Россия день? Бүтін Россияда художниктар көрестергер Иван Луканцы Кайлақ атын шықты, бұтығынан Кайлақ социальный сетеменнің сонының үлігіне. Конкурс сүрін ердебілі Россия хүйтбе бейлі сүйе кербейдегер экономиката, инфраструктурата, оны социальный тұрға ойланықтақ. Маныға Саха Серин художнига Сибир күйістері қарттынаның сүрен кейіні сетісті, бұ бірайық чақшы оның сылларға Оғылен регионығар төхі күз болуқтаға, онына дойду экономикатығар сүрінместен үліден аптар білінер. Онтон кейлақтар оңғыларын галереи Star X фондан түріттәбіт Андрей Стары қәтті үстінші Соколбайға атылығарға білімен білдерді. Саға сүріттен сылдар Юлияна Попова Евровидения Националы сүймердей конкурығар маниджа ден үріні толырға күттіні ұлла. Конкурсу YouTube каналга кирен көрөкө сөп. Юлияна Евровидения сүмерди түмөкө бек вокалист бүгүнөн кытынна. Маныха кулун тутар аксыгар аксыз күнүгөр бу эфирге манижа үрөнү көрөчүлөр таланнар Россия чейин Евровиденияга бүрөнү көмүскөктөрө. Этим таанын Юлияна Кайлахтар кытта Москвага Крокус Сити холл орага ярылласта. Интон бидо лафманның масштабта конкурска кыттын ыласылдарын каннадаганы итнерелик бунинне кини главная цена она голос телевизионный конкурсарга кыттын ылан турар. Сонун мәтинде көрсө кадери.